Thuhilhkikna a lian 3. Israelte in Bashan kumpi awk zo. Tua ciangin eite kihei-in Bashan lamah i paito a, Bashan kumpipa Og le ama mite khempeuh Edrei ah eite a do dingin hong kuankhia hi. Ahi hangin Topa in kei kiangah, amah kihta kei in, bang hang hiam cih leh amah le a mite khempeuh le a leitang nangma khut sungah kong pia khin zo hi. Heshbon ah a teng Amor kumpipa Sihon na bawl bangin ama tungah na bawl ding hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin Topa i Pasian in eite khut sungah Bashan kumpipa Og le a mite khempeuh zong hong pia a, ama adingin mi khat beek a suakta nawn lo dingin i vat mai hi. Tua hunin a khuapite khempeuh uh i la a, amau kiang pan i lak loh khuapi khat zong om lo hi. Tua banga i lakte pen Bashan gama om Og kumpi gam sung Argob gambup khuapi 60te ahi hi. Kulhpi a ki-um lo khuaneu tampite sim loh hih khuapite khempeuh kulh sangpi, kongpi le sikzawlte tawh a muanhuai takin a kibawl ahi hi. Heshbon kumpipa Sihon i bawl bangin amaute i susia mang a, a khuapi khempeuh, papi, nupi le naupangte i susia hi. Ahi hangin a ganhing khempeuh le khuapi sunga van kinusiate i la hi. Tua ahih ciangin tua hun laitakin Jordan gal khata a om Amor kumpi nihte khut sung pan, Arnon kuam panin Hermon mual dong, Sihon mite in Hermon pen Sirion ci-a, Amor mite in Senir ci uh hi. Mualzang khuapite khempeuh le Gilead gam khempeuh le Bashan gam khempeuh, Salekah le Edrei dong, Bashan a om Og kumpi gam khuapite i la hi. Bang hang hiam cih leh Bashan kumpipa Og bek Rephaim gam sungah a om lai ahi hi. Ama lupna a han pen suanghan hi a, Ammon mite khuapi Rabbah ah tua han om lai hi lo ahi hiam? Tua han a sauna pi 14 dektak hi a, a zaina pi 6 ahi hi. Reuben, Gad le Manasseh a langte Jordan nisuahna lamah. Tua hunin hih leitang i luah ciangin Reuben mite le Gad mite tungah Arnon kuam monga a om Aroer pan le Gilead mualtung gam kim khat a khuapite tawh ka pia hi. Gilead gama a om laiteng le Argob gam khempeuh ahi Og kumpi gam, Bashan gam khempeuh, Manasseh minam kim khatte tungah ka pia hi. Bashan gam buppi pen Rephaim leitang kici hi. Manasseh mi Jair in Bashan kici Argob gam khempeuh, Geshur mite le Maakath mite gamgi dong la a, tua sunga khuaneu minte ama min tamsakin tuni donga a kip Havvoth-jair a phuak hi. Makhir tungah Gilead kipia a, Reuben mite, Gad mite tungah Gilead panin Arnon kuam dong gamgi dingin a kuam laitak Ammon mite gamgi ahi Jabbok gun dong tawh ka pia hi. Arabah gam zong a gamgi dingin Jordan tawh Khinnereth panin nisuahna lama om Pisgah mualpang nuai-a Ci tuipi ahi Arabah tuipi ciang dong amaute ka pia hi. Tua hunin note thu kong pia a, Topa na Pasian un na neih dingun hih leitang hong pia zo hi. Na galhang mite khempeuh uh galhiam tawh kithawi-in Israel mi na sanggamte uh mai-ah va kuan ding hi. Ahi hangin na zite, na taneute le na ganhingte uh, ganhing tampi na neih uh ka thei hi. Note kong piaksa khuapite ah om ding uh a, Topa in note hong piak bangin na sanggamte uh tungah lungsim tawlngakna pia in. Topa na Pasian un Jordan gal khatah amaute a piak leitang amaute in zong a luah matengun na huh ding uh hi. Tua ciangin note kong piaksa ahi na neihsa ciat uh ah note khempeuh na ciah ding uh hi, kong ci hi. Tua hun laitakin Joshua thu ka pia a, Topa na Pasian in hih kumpi nihte tungah a bawlte khempeuh na mitin mu khin a, na nawk lai ding kumpi gam khempeuh tungah zong Topa in tua mah bangin hih ding hi. Amaute na kihta kei ding hi. Bang hang hiam cihleh nang a dinga hong dosakpa pen Topa na Pasian ahi hi, ka ci hi. Kanaan gamah Moses kilutsak lo. Tua hunin keimah in Topa tungah ka thum a, Topa Pasian aw, na letna le na thahatnate na nasempa tungah lah ding a hong kipanpan bek na hi hi. Bang hang hiam cihleh vantung hitaleh leitung hitaleh nangma hih bangin tua bang nasep le a vanglian gamtatna a hih thei bang Pasian om ahi hiam? Kei hong paisak inla, Jordan gal khat a om gam hoih, tua mualtung gam hoih le Lebanon hong musak in, ci-in kong thum hi, ka ci hi. Ahi hangin note hangin kei tungah Topa heh a, ka thunget hong pia lo hi. Topa in kei kiangah pha zo hi. Hih thu kei kiangah hong gen nawn kei in. Pisgah mual dawnah paito inla, nitumna lam, leilu lam, leitaw lam le nisuahna lamah khuadakto inla, na mit tawh gal et in. Bang hang hiam cihleh nangmah in hih Jordan na kantan kei ding hi. Ahi hangin Joshua thu pia inla hanthawn in, thakhauhsak in. Bang hang hiam cihleh hih mite mai-ah amah pai dinga, nangmah in na muh ding leitang amaute luahsak ding hi, hong ci hi. Tua ahi ciangin Beth Peor gal a kuam sungah i taam lai hi.